L'enfant des âges farouches, Raon, plus vite que le vent, plus fort que toutes les vagues de l'océan, toujours plus loin, Raon, Raon, l'enfant de tous les hommes, apprends et donne ton savoir, bats-toi, invente-nous des mondes plus grands, toujours plus beaux, Raon. Crie l'horreur, la faim, le sang et l'oubli. Ta vie est un cri, Raon. Raon, oublie les temps farouches, la peur plus sombre que la nuit. Tu vois s'étendre dans la lune si ronde tout le sourire du monde. Raon, si le soleil se cache là-bas, très loin dans sa tanière, descend profond sous les rayons du couchant, plonge dans sa lumière. Seul perdu dans la nature, tu te bats, fils des âges obscurs. Marche dans la nuit des temps, la vie est un défi constant. Le plus fort combat la mort et ton corps, la vie est un cri d'enfant. Il y a plus de 500 000 saisons, le Mont Bleu s'éveilla. Toute la nuit, le volcan maudit cracha ses entrailles de feu sur la horde de Krao le Sage. À l'aube de l'humanité, à l'aube des temps obscurs, le Mont Bleu n'avait épargné qu'un enfant. Il s'appelait Raon. L'eau obéit. Elle se couche dans le lit que lui a creusé Raon. Raon avait remarqué qu'après la pluie, les gouttes formaient de petits chemins d'eau qui souvent se rejoignaient pour couler ensemble dans la même direction. Pour Raon, l'eau était mystère. Il voulait comprendre. Fasciné par l'eau vive, il arriva jusqu'au grand chemin d'eau et cela le rendit très joyeux. Il y a longtemps que Raon n'a pas rampé sur l'eau. Ah.
Rahan aimerait savoir quelles bêtes ceux qui marchent debout ont bien pu chasser pour avoir besoin d'un aussi grand feu. Les jarres! Il vient chercher ses jarres! Cachez-vous! Qui leur fait peur ainsi? Moi d'abord! Nous n'avons rien à lui donner. La colère de Graham va être terrible. Laissez Tabara s'occuper de cette colère. Montre-toi, Tabara. Ne reste pas terré comme un lâche. Nous ne pouvons t'offrir que cette jarre, Graham. Une seule jarre. Tu ne te moqueras pas plus longtemps de nous, Tabara. Si demain nous n'avons pas 10 jarres semblables, malheur au tien. Pour détruire ainsi un objet qui a demandé autant de travail, il faut être un chasseur sans cervelle. Qui es-tu, cheveu de feu, pour oser braver Graham? Je suis Rahan, fils de Krao. Approche-toi, Rahan, viens plus près. Retire-toi, fils de Krao. Retire-toi. Rahan ne recule pas devant les brutes de son espèce. Graham va te briser le crâne, comme il a brisé cette jarre. Graham est bien vaniteux. C'est Rahan qui pourrait te briser le crâne. Mais Rahan n'aime pas voler la vie de ceux qui marchent debout. Arrière! Sinon votre chef suivra le chemin de sa hache. Redescendez dans la plaine, obéissez et Rahan épargnera Graham. Tu as humilié Graham. Graham se vengera. C'est le feu qui a durci l'argile? Oui, ce sont nos anciens qui ont découvert cela, quand le grand-père de Tabara n'était pas encore né, et que notre clan vivait en paix. Ces jarres sont très belles. Au début, les femmes de notre clan les fabriquaient pendant que les hommes s'en allaient chasser. Lorsque mon grand-père n'était pas encore en âge d'y aller, un nouveau clan de chasseurs vint s'installer au bas de notre falaise. Ils prirent l'habitude de nous apporter une partie de leur gibier en échange de nos poteries. Mais depuis que Graham est devenu leur chef, les choses ont bien changé. Au point que vous abandonnez vos belles poteries à la rivière?
Nous ne les abandonnons pas. Nous les cachons. Pourquoi? Sinon, la horde de Graham nous les prendrait, sans nous apporter leur chasse en échange. Regarde cet escalier dans la falaise. Ce sont les chasseurs d'en bas qui l'ont creusé, autrefois. Pourquoi les avez-vous laissés faire? Nous les avons même aidés. Raon ne comprend pas. Dans ce temps-là, tout allait bien. Les échanges étaient équitables. Mais Graham est venu. Il exige toujours des objets de terre, mais il n'apporte jamais plus de viande. Puisque Graham était loyal, pourquoi ne pas détruire ce chemin? Tabara y a songé, mais la colère de Graham serait terrible. Tabara ne veut pas sacrifier les siens. Tabara est trop sage et Graham en abuse. Tabara sait cela, mais que peut-il faire, sinon lui obéir? Lui fournir des poteries, beaucoup de poteries. Et si vous cédez à la peur, il en exigera encore davantage. Il faut lui prouver que le clan de la falaise ne le craint plus. Comment? À toi de trouver. Raon est-il prêt à aider Tabara? Oui, quand tu voudras. Dès qu'apparaîtra la lune ronde. L'idée de Tabara est bonne. Tabara a peur de ne pas réussir. Tabara doit réussir. C'est la première fois depuis des lunes qu'un homme du clan ose fouler le territoire de ceux d'en bas. Tabara a peur d'aller défier Graham dans son camp. Par ici, les chasseurs font griller de la viande. Aujourd'hui, l'ennemi aux cheveux de feu a terrassé Graham. Mais demain, Graham se vengera. Nous monterons sur la falaise et nous tuerons Tabara et 10 de ses hommes. Repartons. Il faut continuer. Nous allons prouver à Graham que nous ne le craignons pas. Les sanglares! Vite! Ils ont quitté leur enclos! Toute une saison de chasse qui est perdue! Comment nos sanglares ont-ils pu s'échapper? Depuis des lunes, Graham, tu tourmentes le clan de la falaise. Désormais, nous riposterons à chacune de tes mauvaises actions. 2 fois déjà, tu t'es opposé à nous, homme venu d'ailleurs. Si tu ne pars pas d'ici, Graham va t'offrir le territoire des ombres. Tabara ne sait pas courir comme Raon. Il n'a pas appris. Quelqu'un nous suit. Un sangla. Que va faire Tabara? Baisse-toi. Ôte-toi vite du vent. Sinon, il va sentir ton odeur et charger. Le vent? Mais Tabara ne sait pas. Tabara n'a jamais chassé. Garde ton calme. Va par là, vite. Si nous n'avions pas délaissé l'art de la chasse, notre clan ne serait plus à la merci de Graham. Raon vous apprendra. En attendant, rapportons ce sangla.
Mais il appartient à Graham. La jarre que Graham a stupidement brisée appartenait à Tabara. Une jarre vaut bien. Ne crois-tu pas? Raon a raison. Allez-y, vous pouvez tirer! C'est ainsi que nous montions le gibier lorsque la paix régnait entre nos deux clans. Que ferons-nous demain quand Graham viendra tuer 10 des nôtres? Vous avez vu qu'il est possible de résister à Graham. Il faut continuer. Continuer? Continuer? Nous ne savons pas plus nous battre que nous ne savons chasser. Raon doit aider Tabara. Tu as une idée, toi? La fuite? Non, ça n'est pas une solution. Raon doit trouver autre chose. L'eau. L'eau obéit. Elle se couche dans le lit que lui a creusé Raon. C'est l'eau qui sauvera la falaise d'argile. Tabara. Réveille-toi, Tabara. Raon sait comment repousser les chasseurs. Mais d'où viens-tu, Raon, pour avoir de si curieuses et merveilleuses idées? Raon se contente d'observer la nature. Il retient ce qu'il voit et cela lui est souvent utile. Graham et ses hommes arrivent toujours au lever du soleil. Nous n'aurons jamais le temps de terminer le chemin d'eau. Il le faudra bien. Allons les aider. Les voilà! Poussez-vous, laissez-moi passer. Arrière, Graham. Il est encore temps d'éviter le combat. L'ennemi venu d'ailleurs aurait-il peur? N'espère pas pouvoir t'opposer à ma vengeance, cheveu de feu. Archer! Oh! Chasseur, touche-moi! Tes hommes ne peuvent plus rien pour toi, Graham. Il faut porter secours à Graham. Les choses allaient bien mieux avant que Graham ne devienne notre chef et traite ceux qui marchent debout comme des esclaves.
Crois-tu qu'il mérite notre aide? Non. Tu mourras avec moi, cheveu de feu. Non, Raon n'ira pas rejoindre le territoire des ombres. Graham l'aura voulu. Raon, non! Ah. Merci. Tabara, sans toi, Raon était perdu. Tabara! Cheveux de feu! Venez! Regardez, Graham le sauvage n'est plus. Et vous? Allez-vous vivre en paix avec nous comme au temps des pères de nos pères? Oui, nous le voulons. Et vous nous réapprendrez à chasser? Oui, vive Cheveux de feu! Paix au clan de Tabara! Plus besoin de nous cacher. Vous pourrez prendre les jarres que vous voudrez. Raon, d'instinct, avait retrouvé le vieux sentier utilisé autrefois par les potiers pour contourner la falaise d'argile. Et voici que le fils de Krao le Sage s'élançait encore vers l'inconnu, à la découverte de la profonde et mystérieuse tanière du soleil, à la découverte de la grande horde de ceux qui marchent debout, les hommes. Car apprendre et comprendre, tel était son destin, le destin de Raon, fils des âges farouches. Raon, l'enfant des âges farouches, Raon, plus vite que le vent, plus fort que toutes les vagues de l'océan, toujours plus loin, Raon, Raon, l'enfant de tous les hommes, apprends et donne ton savoir, bats-toi, invente-nous des mondes plus grands, toujours plus beaux, Raon. Seul perdu dans la nature, tu te bats, fils des âges obscurs. Marche dans la nuit des temps, la vie est un défi constant. Crie plus fort, combat la mort et ton corps, la vie est un cri d'enfant. Oh, tu chantes la préhistoire.